Аус зыдулаз аоперативтә информациа анагӡараан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа рҩышьыгатә маҭәашьар алаирҵәоит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны дааныркылеит 2003 шықәса рзы ииз Воронеж ақалақь аҟны инхо Агапов Владислав Сергеи-иԥа. Атәылауаҩ Агапов аминистрра амаҵзуратә уадақәа руак аҟны имҩаԥгаз еимдараан идбалан 13 аилаҳәара. Аилаҳәарақәа иргәылаԥсан ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар, иара дырбан иаанкылаз еимдараан уахь инаԥхьаз ашаҳаҭцәа. Убасгьы игәаҭан иаанкылаз имаз аилаҳәара, уа иԥшаан амаҭәашьар еихшаны изгәыларыԥсоз амаҭәарқәа, насгьы акапанга. Зыӡбахә ҳәо амаҭәарқәа рнаҩсгьы атәылауаҩ Агапов имхын абанк картақәеи амобилтә телефони. Иаанкылаз иҳәеит Аԥсныҟа иаара хықәкыс ишамаз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала арҩашьыга аларҵәара. Аҟәа данааи, игәҭакы анагӡараз азеиԥш ԥсыжырҭақәа рахь днеит. Агапови ашаҳаҭцәеи алархәны изыцҵаз аоператив-ԥшааратә уснагӡатәқәа раан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа иҭырҵааит иаанкылаз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵахьаз аҭыԥқәа. Урҭ аусқәа ирылҵшәаны Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭан иҟоу азеиԥш ԥсыжырҭаҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ицәышыз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хԥа. Иааизакны атәылауаҩ Агапов идырбалаз, насгьы ашьҭаҵарҭақәа рҟны илырхыз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан 12 грамми 329 миллиграмм шьақәнаргылеит. Ари даара ирацәоу хыԥхьаӡароуп. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Владислав Агапов иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Аҟәатәи аӡбарҭа қәҵарала иаанкыло дырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥысуеит.